O le a tatou tapuai atu i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Inā sailiili ia i le tusi a Ieova ma faitau i ai, e leai lava so latou e iu vale, e leai se tasi e le iloa lona soa, auā o lona fofoga ua fetalai atu ai, o lona agaga foi o ia na te faapotopotoina i latou. O le taua lea o le manaoga o le perofeta o Isaia i lenei afiafi e faatomua ai le tatou faafeiloaiga. Fai mai le upu a le perofeta, sailiili ia i le tusi a Ieova. Aisea? Ma faitau i ai. Ioane 6:63, fetalai Iesu, e le aoga lou tino i se mea, a o upu ou te fai atu ai ia te outou, o le agaga ia, o le ola foi ia. Ua afio Iesu i le lagi, a ua aumai e Iesu lana Afioga Paia, ina ia tatou sailiili i ai i le tusi a Ieova ma faitau i ai. Fai mai le Afioga a le Atua, auā o lona fofoga ua fetalai atu ai, o lona agaga foi o ia na te faapotopotoina i latou. Ona fiafia lea i lenei afiafi, ou te faafeiloai faapitoa lava le taitai o le tatou galuega, Pastor Alec Moana, Willy Papu ma le faletua, aemaise le nofoaalo. Faamalo faafetai i le aao taitai o le Atua o lo o vaaia pea i sulu o le tino lou soifua manuia, e ui ina ua tele tausaga o le soifua, ae faafetai o lo o faafualoina pea e le Atua lou soifua, aemaise le faletua, auā o lua tiute fai e ala i le valaau faapitoa a le Atua i le lua aiga mo le taitaiga o le galuega a Samoa i le lalolagi atoa. Fiafia lea e faafeiloai atu i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai. Tainane foi ia le aao tusitusi o le galuega a Papalii ia Feta Masipau ma le faletua, aemaise le nofoaalo. Tainane lana auauna ia Itualagi Ata Tanuvasa ma le faletua ma le aiga. Faamalo le soifua, faamalo le folau, faamalo le faatoatoa i le galuega a le Atua e pei ona valaauina ai outou soifua auauna i le Atua. Ia, aemaise foi a taitai o Matagaluega e fia o le galuega a Samoa i le lalolagi atoa ma outou aiga. Faafeiloai faapitoa foi susuga i faafeagaiga, le au Pastor, tainane ia le aufaigaluega paia a le Atua o lo o tala faasolopito i le lalolagi atoa. Manatua i lenei afiafi ia tama malolo manumalo, aemaise foi ia faletua malolo manumalo. Matou te fiafia e faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei afiafi. O le ao sinasina o le tatou galuega i itu e fa o le lalolagi. Faamalo le soifua, faamalo le folau. Faafetai i le Atua i Lana taitaiga o lo o maua ai pea lo outou soifua, tulivaeina le feau ma le galuega a le Atua, aemaise le autalavou i alii ma tamaitai seia oo lava i nai outou alo ma o tatou fanau. Aemaise i lenei afiafi ou te faapitoa foi le faafeiloaiga i nai o tatou paaga Samoa o e ua mafai ona maua foi lenei avanoa e faafogafoga mai ai, ia aemaise i latou ua fai ma masani e fiafia e faalogologo i a tatou polokalama i lenei alaleo. Matou te fiafia e faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei afiafi. Ma i lenei afiafi ae le i feagai i tatou ma le feau o le Atua, ia ua i ai se pese ua saunia le aufaipese e tatalaina ai ia le tatou sauniga. Faamanuia le Atua e ala i lau faafofoga. tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, a o silasila mai ou fofoga mai le lagi, tulai lau auauna i lenei po e faaleoina lau feau mai le lagi. O le atu Agaga Paia afio mai, faatumuina lau auauna i lou lava tumu, ia alu ma le mana lau upu. Faauuina le faafofoga a si o matou atunuu, aemaise lau Ekalesia Aoao i le lalolagi atoa. Matou faalogo ma le totoa ma le manino, a o e fetalai ma aoao mai ia i matou lenei afiafi. I lou lava suafa ua matou ole ma ua matou faafetai atu ai nei. Amene. O le muamua le tupu e 22, o le fuaiupu e 18. Muamua Tupu e 22 fuaiupu e 18, ou te faitauina e faapea: Ona fai atu lea o le tupu o Isaraelu ia Iosefatu, na ou le fai atu ea ia te oe, na te le vavalo mai ia te au se mea lelei, na o mea leaga. O le talanoaga lea a Aapo ma Iosefatu, ina ua fesiligia e Iosefatu ia Aapo pe i ai se perofeta a le Atua e ao ina ia fesili i ai pe la te o pe leai. Ona tali mai ai lea, ona fai mai lea o le tali a Aapo ia Iosefatu, e i ai le perofeta a le Atua, ae ou te inoino i ai, leaga e vavalo mai lava ia i mea leaga, ae le vavalo mai i ni mea lelei. Ona fai atu lea o le tala a Iosefatu ia Aapo, aua e te faapena, ae lelei ona fesili ia te ia. Ona aumai lea o metaio i luma o Iosefatu ma Aapo, ona fesiligia lea. Ae fai mai le tali na tali mai ai ia Mekaio le perofeta a le Atua, na ou iloa atu Isaraelu ua faataapeapeina e pei o mamoe ua leai se leoleo mamoe. Ona fai atu loa lea o le tala a Aapo ia Iosefatu, Iosefatu, na ou le fai atu ea ia te oe, e na te le vavalo mai ia te au se mea lelei, na o mea leaga. Aisea? O le mea lelei mai le Atua, po o le finagalo mai le Atua e ala mai i lana perofeta, na tau atu ia Aapo, a ua avea o se mea leaga i le manatu o Aapo. Ona ou manao lea e faautu le feau a le Atua i lenei afiafi, e faapea, o le mea e lelei le finagalo o le Atua, o le mea leaga lea i le manatu o le tagata ua alu ese ma le Atua. O le mea e lelei le finagalo o le Atua, o le mea leaga lea i le manatu o le tagata ua alu ese ma le Atua. A tuu foi i se isi itu, o le mea e leaga i le manatu o le tagata, o le mea lelei lea i le finagalo o le Atua. O le mea moni lava, e le i faapaole ona tali ia Mekaio e ala i le fesili a Aapo. E le i aloese lava, sa tali e tusa o le tali mai le Atua, a ua avea lea ma mea ua itagia ai ia Mekaio le perofeta a le Atua. Ona ave lea, ona fai atu lea o le faamatalaga, silasila i le vaega muamua, e itagia le tagata e tautala sao e ala i le upu a le Atua. Faafofoga i le upu a le Tupu, fuaiupu e 26 ma le 27. Ona fai ane lea o le tupu o Isaraelu, ina ave ia ia Mekaio ma toe taitai ia te ia i Amone, le alii o le aai, ma Ioasa le atalii o le tupu, ma e fai atu, o lo o faapea mai le tupu, ina tuuina atu ia o lenei tamaloa i le falepuipui, fafaga ia te ia le meaai a e ua tigaina, ma le vai a e ua tigaina, seia ou sau ma le manuia. Ua falepuipui, ma ua tuuina i le falepuipui ia le auauna a le Atua, po o le perofeta a le Atua. Aisea? Ona o lona tautala sao. Ua tuuina i le falepuipui. Silasila la tatou i le iuga o le tagata na te le taliaina le upu a le Atua, po o le upu a le perofeta. Leaga o le perofeta na auala mai ai le siufofoga o le Atua, perofeta i tagata. O le iuga o le tagata, fai mai le upu o le Tusi Paia, silasila i ai i le fuaiupu e 34 ma le 37, 38. Ua soona fana e le tasi tagata lana u, fai mai ua lavea ai le tupu o Isaraelu i le sooga o lona ofu uamea. Fai atu lea o ia i le taitai o lona koriota, inā liliu ane ia o lou lima, ma e ave ia te au i tua o au, auā ua ou manua. Ua oti foi le tupu ua aumai i Samaria, ua latou tanu foi i le tupu i Samaria. Le mea lea ua tupu i le tupu, e le pepelo ia le valoaga a le perofeta. A Apo, aua e te alu i le taua e te oti. Aisea? O le finagalo o le Atua, a ua le talia e Aapo. Aisea? E faamaualuga lona loto. Ma le isi mea, leaga ua alu ese ma le Atua, ua ifo i tupua Aapo, le tupu o Isaraelu. Ua na le toe taliaina la le siufofoga a le Atua, ae manao na o mea malie. Fai mai le faamatalaga, ua oti le tupu, ua aumai i Samaria, ua latou tanu i le tupu i Samaria. Ua fufulu e le tasi le kariota i le vailepa i Samaria, ua latou fufulu foi lana auupega. Na etoeto foi e ulī lona toto e tusa ma le afioga a Ieova na ia fetalai mai ai. Manatua foi le toto o Napota lea na ia na fasiotia e le fafine ia po o lana ava e ala i lana faatonuga, fasioti ai ae faoa ia le tovine a Napota. Na etoeto ai ulī lona toto. Ae fai mai le upu a le perofeta a Aapo ia Elia, o le mea na etoeto ai ulī le toto o Napota, e etoeto ai foi e ulī lou toto, seia oo na faataunuuina le upu a le Atua. Aisea? Pei ona ou fai atu, o le mea e lelei i le finagalo o le Atua, o le mea leaga lena i le mafaufau o le tagata. Ae o le mea e leaga i le manatu o le tagata, o le mea lelei lena i le finagalo o le Atua. Na manao le isi o tatou siisii loloto, le a tatou o i le tusi o Isaia, o le agasala a Isaraelu i le Atua. O le a le agasala a Isaraelu i le Atua? Silasila tatou i le Isaia lena e 30 fuaiupu e 8 seia oo i le 11. O lenei, fai mai le upu a le Atua, Isaia, alu ia ma tusi lenei mea i se papa i o latou luma, ia tusi foi i se tusi. Aisea? E manao le Atua ina ia tumau i aso amuli e faavavau, faavavau lava, tusia i le papa, o le papa e le maluelue, tusia i se tusi, ina ia tumau i aso amuli e faavavau lava. Aisea? Aisea e tusia ai? Fai mai foi po 9, auā o le nuu fou vale lenei, o le fanau pepelo, o le fanau e le mafai ona faalogo i le Tulafono a Ieova. O e fai atu i tagata vaai, aua tou te vaai. Latou te fai atu foi i perofeta, aua tou te faaali mai ia i matou mea tonu. Inā fai mai ia ia i matou upu malie, faaali mai ia i matou mea pepelo. Alo ese ia outou i le ala, inā o ese ia i le ala, inā faateaeseina ia le paia o Isaraelu i o matou luma. Faafofoga outou le mea ua tupu i le nuu o le Atua. E vavalo atu le perofeta a le Atua ma tau atu le mea sao, ae fai mai le faamatalaga a le nuu, fai mai le faamatalaga a le nuu, fai mai le upu o le auauna a le Atua, o le nuu fouvale lenei nuu, fouvale i le Atua. O le fanau e pepelo, pepelo i le Atua. O le fanau e le mafai ona faalogo i Tulafono a Ieova. Le agasala lena, ua le fia faalogo, ua pupuni taliga, e lauga atu e perofeta ma auauna a le Atua, le afioga a le Atua ma ana faamasinoga ma ana Tulafono, ae ua fai mai, aua, aua ne i toe a, ne i toe fai atu i tagata vaai, aua tou te toe vaai. O tagata vaai, o le ata o faifeau, o le ata o le au Sa Levi ma le aufaitaulaga. O e latou te vaai, e tutū i matagiolo, e latou te iloa le mea e auala mai ai le fili, ona ia ili lea o le pu, o le afioga a le Atua, aua ne i i ai se tasi e fano. Peitai, o le tele o tagata ua lauga atu le tagata vaai ma tau atu e tagata vaai le upu a le Atua, ae fai mai, matou te le mafai ona toe faalogo i le Tulafono a Ieova. Aisea? Ua le fia faalogo i le Tulafono a Ieova, ae manao ina ia latou mulimuli pea i o latou manatu. Silasila foi tatou i le tusi o Isaia, sorry, tusi o Ieremia, Ieremia le mataupu e 7. Ieremia e 7, faafofoga i le upu a le Atua, a o lona fuaiupu e 24. A ua latou le faalogo mai, ma ua le ua'i mai o latou taliga, a ua latou savavali i mafaufauga ma le finau vale o latou loto leaga, ua latou tuumuli i tua, a ua le savavali i luma. Le mea ua tupu i le nuu o le Atua, ua le savavali i luma, a ua tuumuli. Mafuaaga aisea? Ua le manao e toe faalogo i Tulafono a Ieova. Ua fai atu foi i tagata vaai, i faifeau, aua tou te lauga mai ia matou mea sao, ae lauga mai ia i matou mea pepelo. Aua tou te toe vaai. Fai atu i perofeta, tou te faaali mai ia i matou, aua ne i toe faaali mai mea tonu. Inā faaali mai ai ia i matou o upu malie, faaali mai ia i matou mea pepelo. Tou te silafia outou, le mea lena lea ua tupu i le aufaigaluega a le Atua i ona po nei. So o se fatafaitaulaga e te faalogo i luga i le Facebook, i luga o le upega tafailagi, ua amata ona lauga faifeau, ua latou faaaogaina na ona faitau lava o le Tusi Paia. A uma lona faitau le Tusi Paia, tuu loa le Tusi Paia, ae taumafai le faifeau e fai ana poka. Ua na o tala malie ma poka malie e faatoe ai ia tagata ma faafiafia ai tagata, ae tuu le upu a le Atua sa tatau ona lauga. Ona foi lea o tagata i o latou aiga e foi ma le fiafia ma faapea ifo i o latou loto, manaia le feau o lenei aso. A o poka, e le o se feau mai le Atua. O le manaoga o le tiapolo, e na o poka malie i o tatou mafaufau. Na e foi lava lea i le fale, na o mafaufauga o le loto o le faifeau, ae leai se upu a le Atua. E le mai le upu a le Atua, a o mafaufauga i o latou loto. Fai mai, aua tou te faaali mai ia i matou mea tonu, inā fai mai ia i matou upu malie. O lona uiga, o le tele lena o le au kerisiano i ona po nei, e le fia faalogo i feau, feau sao. E le fia faalogo i feau ae mamafa. E fia faalogo i feau, feau e aumai malie, ae manao e lafoai le upu a le Atua. Fai mai loa ma le vaega lea i lalo, alo ese ia outou i le ala, inā o ese ia i le ala. Le ala o ai? Le ala o le Atua. O le ala o le Atua, e na o Iesu le ala i le lagi. Fai mai Iesu i Ioane 14 fuaiupu e 6, o a'u nei le ala ma le upu moni ma le ola. E leai se tasi e alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te au. Ae fai mai ia tagata nei, lea ua o ese mai le Atua, alo ese ia outou i le ala. O ese ia i le ala, ina faatea ese ia le paia o Isaraelu i o matou luma. Aisea? Ua le savavali i luma, a ua latou tuumuli i tua. Ekalesia a le Atua ma lau faafofoga i lenei afiafi, o le a se feau ua aumai mo oe mo a'u i le afiafi lenei? E i ai nisi taimi, a lauga atu ia le faifeau ma ta'u atu le faifeau le mea e ta'u o le agasala, ae avea ma mea e te totāma'i ai ma e le fiafia. Mafua i se a? Leaga foi o la e te ola i le olaga faasuolua, o la e tatou te ola faaafaafa. E mafua i se a? Leaga la e tatou te o ese ma le Atua. Ona avea lea o le mea mai le Atua o se mea leaga i o tatou manatu. Ae o le mea lelei i le Atua, o le mea leaga lena i mafaufau o tagata ua o ese mai le Atua. Alu ese ia outou, ina o ese ia i le ala, faatea ese ia le paia o Isaraelu i o matou luma. Le agasala lena a le nuu o le Atua. Silasila la tatou i le sooina o le feau. Fai mai le vaega e soo ai o le feau, vaega e 4, o le aoaoina ma le aoaoina a le Atua. O le aoaoina a le Atua ina ua agasala le nuu o le Atua, aumai lea o le Atua le aoaoga, po o le aoaoina. Silasila la tatou i le aoaiga a le Atua na aoai ai ia lona nuu. Fai mai loa le fuaiupu lea 13, 14, o le mea lea e avea ai lenei amio leaga ia te outou e pei o se mea ua sofaia, o le a pau, ua oso mai i le pa maualuga ma lona solo e faafuasei mai, ua se emo lava. Fai mai le upu a Isaia, o le mea lea, talu ai ua outou manao e aveese le paia o Isaraelu ia te outou, ma vavalo mai i mea pepelo ae tuu le finagalo o le Atua. O le mea lea, e avea ai lenei amio leaga ia te outou e pei o se mea ua sofaia. O le ata o le fale, o le ata o le fale e fai mai ua faafuasei ona pau. Fai mai ua solo i lalo, ua se emo lava o le mata. Fai mai le fuaiupu e 14, e solo lava ia e pei ona nutililii o le fagu na faia e le faiipu o mea, na tuituililiina e le faasaoina lava, e le maua foi se taega fagu i mea ua nutililii ai. E ati ae ai se afi i le avagalafu, pe asu mai ai ni vai i le vaieli. O le ata lea, o le nuu o le Atua ua matuai nutililii, fai mai ua soloia i lalo, e pei o se fale ua sofaia ma ua pau. Tou te silafia outou, o le a le mea lea e tautala i ai ia Isaia i nei? O le ata o le tagata ua savali le mafaufauga o lona loto, a ua tuu le upu a le Atua. O le ata o le tagata ua ia fausia lona fale, ua le fausia i luga o le papa, a ua fausia i luga o le oneone. Fai mai, silasila foi tatou i le Mataio 7:26 ma le 27. Ai se faalogo foi i au upu nei, ae le faia, faatusaina o ia i le tagata valea nana faia lona fale i luga o le oneone. To mai ai le ouaga, oo mai tafega, agi mai foi matagi, ua pesi mai i lea fale ma lea fale, ona pau ai lea, nuti palaina lava. Le tagata ua savali le mafaufauga o lona loto, ua lafoai le ala o le Atua, le ala e faaolaina ai. Lafoai Tulafono a le Atua, ae manao e vavalo mai i upu malie. Mafuaaga foi lena e ala ai ona itagia le tatou taitai aoao, e ala i le feau o lo o aveina i luga o le TV. E oo lava i le tatou Palemene ua latou taofia. Aisea? Ua ala ona taofi, e le manao i feau ia, e le manao i le feau tonu mai le Atua, ae manao ia tutusa le feau e avatu ma mea la i o latou loto. Afai o la e tausi le Aso Sa, e manao foi la e lauga atu le Aso Sa, e le manao e lauga i se Sapati. Mafuaaga na e ala na ita tagata i le feau a le Atua ma taumafai e taofi. Ae ou te manao ina ia e silafia i le afiafi lenei, le aiga o le Atua, Samoa potopoto ma lau faafofoga mai, e taua lou faalogo i le upu a le Atua. Le a se aoga o upu malie e lauga atu ma faafiafia oe, ae e te oti ai. Vaai foi tatou, o le suasusu, o le isi faatusa lea o le upu a le Atua. Fai mai, a o i latou uma o e ua faasusuina i le suasusu, fai mai e le popoto i latou. Faitau le tusi o Eperu mataupu e 5, o lo o i ai le faamatalaga lea a le aposetolo. So o se tasi e faasusuina i le suasusu, e le popoto i latou i le amiotonu mai le Atua. Aisea e le popoto ai? Leaga foi e manao i ituaiga feau foi ia e milimili, ituaiga feau foi ia e smooth, ia aua ne i malosi. Peitai le aiga o le Atua, o le taimi lenei, e le o toe manaomia ni feau milimili, a o feau malolosi. Aisea? Leaga o le feau e malosi, o le feau lena o lo o i ai le ola, o le feau lena o lo o i ai le alofa o le Atua, e manao le Atua ina ia faaolaina oe ma lou aiga aemaise o lau fanau, pe a oo i le aso e afio mai ai lo tatou Matai. Silasila outou i le Eperu e 5, fai mai le fuaiupu e 14, a o mea aano ma e matutua ia, o i latou ua masani ona lagonaina, ua aoao sooina, e iloa ai le lelei ma le leaga. Lau faafogafoga i lenei afiafi, le nuu e o le Atua, aemaise uo ma e masani, le taua o lou faalogo i le upu sao. E ui lava ina tiga, e tiga le upu a le Atua, peitai fai mai le upu a le poto o Solomona, o le manua mai le uo e faamaoni, ae tele le feasogi o le ua inoino. Ioe, e te manua ai i le tagata e tautala sao, a o manua na, o manua o le alofa. Ia e iloa ma ia tatou iloa i le afiafi lenei, e taua lou faalogo i le feau ma le faifeau e lauga mai le upu sao a le Atua ina ia faaolaina ai oe. Aua ne i avea i tatou e pei o e ua fausia o latou fale i luga o le oneone, ona to mai lea uaga tafe mai tafega i lea fale ma lea fale, fai mai ona sofaia lea ua pau. Aisea? Leaga e le i faavae i luga ia Iesu, a ua faavae i mafaufauga o latou loto. Na aumai lea o apoapoaiga mulimuli mo i tatou i le afiafi lenei. Fai mai le manaoga o Tavita, Salamo e 85 fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Ou te faalogologo atu i mea ua fetalai mai ai Ieova le Atua, auā na te fetalai mai ia manuia lona nuu atoa ma ona tagata amio atua, ae aua ne i latou liliu atu i le valea. E moni ua latalata lana olataga i e ua matatau ia te ia, ina ia tumau ai le mamalu i lo tatou nuu. O le manaoga lena o Tavita, po o le tautinoga lena a Tavita, e manatu e fai foi ma o tatou tautinoga i le afiafi lenei. Ua e faalogo i le upu a le Atua, aua te faalogo i le upu a le faifeau, aua te faalogo i le mea e fai mai ai lau lotu, faalogo oe i le upu a le Atua. Aua te faalogo i perofeta e vavalo mai i mea malie. Aua, Aua te faalogo i le perofeta e na te taumafai e milimili le upu a le Atua. Faalogo i le feau a le Atua e ui ina manua ai lou loto, a o manua mai le uo. Ou te faalogologo atu i mea ua fetalai mai ai Ieova le Atua. Na te fetalai mai ia manuia lona nuu atoa ma ona tagata amioatua, ae aua ne i latou toe liliu atu i le valea. E moni, latalata le olataga i e matatau ia te ia, ina ia tumau ai le mamalu i lo tatou nuu. Tou te silafia, a i ai le Atua i totonu o se nuu, o se nuu mamalu. A i ai le Atua i totonu o se ekalesia, mafuaaga lena e ala ai ona mamalu sauniga, ae aunoa ma le Atua, ua leai se mamalu. Ia tau ina ia agalelei le Atua, faamanuia le Atua i lau faafofoga, fai mai le feau o le afiafi lenei, toe faatepa i ai taua, o le mea e lelei le finagalo o le Atua, e leaga lea i le manatu o le tagata ua alu ese ma le Atua. O le a le mea e lelei i le finagalo o le Atua? O le tautala sao, o le feau tuusao, e ui ina tiga ai, a o lo o afifi ai le alofa o le Atua. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Atua Silisili Ese, feau lea na e tuuina mai i lenei afiafi, ina ia mafai ona avea o se faalaeiauiga o matou tagata taitoatasi. Ia o matou iloa tele taimi ma aso a o matou lolotu, o lea ua e aumaia le feau i ona po, o le feau o le taimi. Ai se tasi na te faasilia mea o le olaga nai lo oe le Atua ma lau upu, e leai so matou faamoemoe. O le ifo i tupua lava lea, a ua matou tatalo i lau afio ia i ai le galuega mamana a lau afio, ina ia mafai ona faaulufia loto ma finagalo e ala i le feau o lenei afiafi. Faamanuia i le faafofoga a Samoa, aemaise lou Ekalesia Aoao. Viia pea lou lava afio lo matou Atua, nei ma aso uma lava. Oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene.